De Kannergemengerot ass e Gemengerot, mee fir Kanner. An der, mir ginn an der Schoul gewielt. Mir treffen eis minimum eemol am Mount an dann diskutéiere mir doriwwer, wéi mer eis Gemeng, eis Schoul oder d'Maison Relais kënne verbesseren. Mir soen eis Ideeën, déi mer hunn vun eiser Klass an och eis Ideeën. Mir kucken, ob mer se kënnen ëmsetzen oder net. An dann ass, a wa mer se ëmsetze kënnen, kucke mer wéi. Oder mir versi, mir probéiere Léisungen ze fanne fir Problemer, déi zum Beispill, datt den Haff net propper war oder Verbesserungen ze maachen. Ma als éischt ass sou um 12 Auer an da fir d'éischt iesse mer an da wann alleguerte fäerdeg ass, da gi mer an sou da gi mer an de grousse Sall an dann seet e kucke mer de Rapport vun dëser Woch oder vun der leschter Woch, wa mer mir puer mol mir hu Bréifer zu der Buergermeeschterin geschriwwen an da seet d'Joëlle mer hatt huet geäntwert an dann liese mer déi vir an da kucke mer ob et jo oder nee ass. Mir hunn Idee an dann déi Jofferen dréckten drécken Blätter aus, dann all de Klassen kritt déi a si mussen wielen fir eppes. Mir schreiwen oder der Gemeng e Bréif an dann do aner Kanner verbesseren oder e puer mol wann do déi Gemengecheffin kënnt, da kënne mer e puer mol mat him schwätzen oder jo do sinn nach Jofferen a mir kucken zesummen ob et geet oder et net geet. Wann zum Beispill puer Leit dofir sinn an puer Leit dogéint, dann stëmme mer of a wa méi Leit dat wëllen, dann maache mer dat a wann net, wa manner Leit dat net wëllen, dann maache mer dat net. Muss een esou Plakater maachen, fir dass ee gewielt gëtt. A wann ee gewielt gëtt, geet een esou mat puer aner Schüler an der Mëttesstonn fort. Dat ass eemol bis zweemol am Mount. An da kann een do driwwer schwätzen, wat een zu Bartreng an der Schoul, an der Gemeng, an der Maison Relais verbessere kann, wat ee verännere kann. Et muss ee sech sou e ganz grousse Plakat man mat däin Numm, deng Klass oder esou Saachen an dann all deng Iddien dropper schréiwen an da geet een den Dag vun de Voten, dann vote een wéi mer wëllen. Du muss fir d'éischt e grousse Plakat an do ginn nach Wale gemaach an wien déi meeschte Stëmm huet, dann ass hie gewielt an dann kënnt hien an d'Kannergemengerot ran. Mee du muss net, du muss net däi Plakat maachen, nëmmen déi déi wëllen. Eis ass opgefall, dass den Haff, dass deen lescht Zäit méi knaschteg ass an dann hate mär sou, dass mir hunn dann sou gemaach, dass d'Klassen ofwiesselnd den Haff botze ginn an lo ass et vill besser wéi virdrun. An mir hunn an engem Eck wou Kleeder no déi an Këschte wou an der Paus fonnt gi sinn, gesammelt gi si geraumt an do besser dohinner gestallt, dass een se gesäit. An dann hate mer D'lescht Joer haten se och de Projet Half Body gemaach, dat heescht, datt d'Jëfferen net alleng sinn, fir op d'Kanner opzepassen an der Paus. An en Donneschden hu mer eng Vitesskontroll mat der Police, well e puer Kanner ginn och mam Vëlo oder mat der Trotti an der Schoul. E puer Persoune mam Auto ginn dann ze schnell an dann wëlle mer kucken, datt dat dass se manner schnell fueren. An mir haten an der Maison Relais sou en, fir d'Iesse besser ze maachen, well d'Kanner oft den Ticket forthuele vum aneren, hu mer da sou Reservatiounen gemaach. Déi Iddien, déi komme vun eis oder vun halt de Schüler oder vun de Klassen. Also et geet een an d'Klassen eran an da freet een, wat ee kéint maachen an dann huele mir dat mat an de Kannergemengerot an da schwätze mir driwwer, wat mer kënne maachen, wat mer net kënne maachen. Ech wollt am Kannergemengerot sinn, well ech fannen et interessant ze gesinn och wéi et, wéi dat alles klappt fir d'Saachen ze entscheede sou gesot. Ech fanne mega gutt als. Mir schwätzen iwwer, mir schwätzen zesummen. Ass, et ass net nëmmen ee Mënsch, dee seet, et ass net nëmmen een, dee seet zum Beispill, ech wëll Automat an dono musse mir Automat maachen. Ne, mee da maache mer eeben, mir schwätze vill, wisou a wéi, wann a weider. Ech weess net, ob ech d'nächst Kéier gewielt ginn, mee ech hoffen. Well et ass wierklech cool ze gesinn, dass wann s du eppes sees an du has e Problem, dann dat een dech och nolauschtert an da kuckt, dass een dëse Problem léist.